čas za sve nas, malo smijeha na glas, kad su Tom i Jerry tu. Uz dvojac taj, dobro znaj, nikad šalama kraj, sad su Tom i Jerry tu. Predstavljamo vam svjetski slavnog mačka Toma i veličanstvenog miša Jerrya. Mači brk, miši trk, zbrkalom, vrisak grom, a ni traga nema zlu. Uz dvojac taj, dobro znaj, nikad šalama kraj, sad su Tom i Jerry tu. Slušajte dobro, kukavice žabarske, svi na palubu, vježbat ćemo gađanje. Želim isprobati svoj posljednji izum. Topovski bumerang kapetana Krivobradog. Pozor, ciljaj, pali! Uspio sam! Moj izum radi! Zbilja dobro radi! Biću bogat, bogat, bogat! Vraća se! Koliko ću samo zbog toga uštedjeti? Klimavog mi jarmola! Zaboravio sam izumiti kako da se zaustavim! Nema druge, vraćamo se topovskim kuglama. Ručak! Ručak! Gdje mi je ručak, kolačiću? Donesi mi ručak ili ću ti rasapurati dasku. Moje omiljeno jelo! Ništa nije bolje nego prigristi popodne malo sočnih stranih morskih golubova. Što to vidim? Netko mi je maznuo ručak! Slijepi putnici! Znate li što radim sa slijepim putnicima na mom brodu? Pustim ih da podasti odšeću u more. Dobro, dragi moji, samo naprijed. Rekao sam, samo naprijed. Stanite! Pričekajte malo! Upravo mi je nešto palo na pamet. Sjetio sam se da mi treba mali od palube. Slušajte dobro. Onaj koji bude bolji može ostati na brodu, a drugog ćemo baciti u more. Pusti sad moje čizme i baci sidro ti kukavni klipane. Napravite li još kakvu štetu na ovom brodu? Gotovo je s malim od palube. A sad dignite jedro. Polako gubim živce. Ako se odmah ne prihvatite posla, letite s broda. Da vidim kako ćete oprati palubu. Ne zanima me gimnastika. Rekao sam vam da operete palubu, traljavci jedni. Nije loše. Uopće nije loše.
bilo izmotavanja. Držat ću vas na oku obojcu. Dobro, dobro. Koji je od vas dvojice to napravio? Čuvaj se, mali, da ne kreneš na malu šetnju daskom do mora. Na posao! Pazite sad dobro. Hoću da ove topovske kugle uredno složite. Kraj topova. Biću u svojoj kabini i smišljati nove zadatke za vas. Što li su sad ti dripci zaprljali? Sve ste bliže i bliže šetnji po dasci. Složite te kugle kraj topova, kao što sam vam rekao. Dosta! Dosta! Odlučio sam što ću. Čestitam tome, postao si mali od palube. A tvoj je prvi zadatak da natjeraš njega na šetnju po dasci. To mi se sviđa. Mali od palube koji izvršava moje zapovjedi. Odličan posao tome. I skini kapu kad ti se obraćam. Tako treba. Moram priznati da moje malo srce divlje lupa kad na dijelu vidim tako dobrog skijaša kao što ste vi. A biste li curetku kao što sam ja pokazali koji trik? Skijašem kao što ste vi. Ja sam vam, znate, neiskusna na snijegu.
zato sam sama sebi rekla, Curo, ti jednostavno moraš naučiti skijati. Skijaška odjela su tako luda. Kad vas gledam, ništa mi se ne čini teško. Mislim, stvarno. Vas ste srce što pomažete curetku kao što sam ja. Već vidim da ću biti luda za skijanjem. Pogotovo uz tako zgodnog instruktora kao što ste vi. Moram priznati da nikad prije nisam bila na žičari, no osjećam se vrlo sigurno jer je uz mene tako dobar skijaš kao što ste vi. Moram priznati da sam već pomalo ušla u štos. Skijanje je tako lako. Već vidim da ću biti luda za skijanjem. Pretpostavljam da će mi trebati nekoliko sati vježbe prije nego što postanem dobra kao što ste vi. Ali ja vam znate, nemam baš puno iskustva na snijegu. Joj, moram priznati da moje malo srce divlje lupa kad na dijelu vidi tako dobrog skijaša kao što ste vi. A biste li curetku kao što sam ja pokazali koji trik? Ja sam vam, znate, jako neiskusna na snijegu. I zato sam sebi rekla, Curo, ti jednostavno moraš naučiti skijati. A skijaška odjela su luda i sjajno pristaju curetku kao što sam ja. Tome! Tome! Gdje li je taj grebator od mačka? Kad god nešto treba napraviti, nema ga!
Gdje si, ljenčino mačija? Tome, probudi se! Stigao si kući! Probudi se! A, to je bila zabava i pol, ha? Izgledaš krepano! Samo čekam da mi taj mačak dopadne šaka. Diži se! Ako te još jedan put uhvatim da spavaš na poslu, letiš van! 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 Jeso! A sad očisti šator! Hoću da se sve blista prije prve predstave. Idemo! Predstava počinje za 10 minuta. Pripremite se za izlazak na scenu. Pazi da te ne uhvatim kako drijebaš. Ili letiš van! Pusti sad prašinu i pometi arenu! Joj! A sada, dame i gospodo, zvijezda naše predstave! O ne! Ne, taj mačak!
Ko bi rekao, sviđa im se. Tome, bio si sjajan, izvrstan, senzacionalan. Želim da nastupaš svaku večer. Ti ćeš se proslaviti, a ja ću postati bogat. Bogat, bogat! Potpiši na isprekidanu crtu.